Salo Killa 20 Bangao BJP ni candidate Omor Jamatia ni manjakmung bai Killa Kuar kamio himbotok khlaijakha ADC chongbario bataiwi kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi kok abaijakha. Khorang sokomor laikha. O salo BJP ni Tufan Group bodol logio tongo. ADC o BJP no hapango tubunani kok abaijakha tei BJP ni candidate Omor Jamatia no kwbang kwbang vote bai kwplai khlaiwi hapango tubunani kok abailaikha. Yago BJP ni bana twilaiwi. Bonde Mataram. O takhurok bagra tini BJP ni rally dol dol khe phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhurok bagra tini BJP ni rally dol dol khe phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. BJP. Jai. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. Mata ki. Jai. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. 2026 bidhan, BJP no kwbang bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Bwskang ADC chongmari BJP ni prarthi no kwbang bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Omor Jamatia ji jindabad. Jindabad, jindabad. Omor Jamatia ji jindabad. Jindabad, jindabad. Jindabad, jindabad. Bonde Mataram. Jindabad, jindabad. Thwi rwnai, phan rwnai, Tufan Group jindabad. Jindabad, jindabad. Thwi rwnai, phan rwnai, Tufan Group jindabad. Jindabad, jindabad. Tini puila ono press media no hambai. Tini Killa, 20 Killa under ni Dewanbari VC under o Kapra Bazar hati ni sini pitra ajra hingbotok hinglaimani, bises khaiwi bwskang mas April 12 tarikh o jephano BJP ni candidate no pass khainai hinwi Tufan Group rok tabok jaga jaga no joto jaga no rally khainai hinwi tani omole o 20 Killa bagmao chwng greater matter nangya, chwng sudu develop no naio, lama kaha, twi kaha, bo haino se janogon no naio, Tufan Group rok bo bono naio je lama kaham ma thung, twi kaham ma nangthung, poribesh kaham wngthung hinwi. Ani bagwi tini Dewanbari VC under ni Kapra Bazar ni sini Pitra Bazar, Pitra Jora chwng hinglaimani. Chini ro Tufan Group. Tufan Group hini kaisa tongo 20 Killa bagmao. O Tufan 200 jona jubok Tufan Group rok kuthumwi, Tufan Group kuthumwi tini rally khailaimani, hambai. Actually ang ya candidate, candidate hwnkhe ani Tufan Group rok se, borok ni naharmung borok sudu elaka no develop khaiyoni bagwi ano chongwi rokha. Borok no naharwi ang bwskang ma tongo, tani hwnle Tufan Group rok. Jara Tufan Group o tongnai borok jotono, jara Tufan Group o tongnai rok jotono candidate, borok se taklai bosoro BJP sorkar no twi bainai. Chwng o 20 Killa bagmao minimum chwng 12,000 ma kheno kwplai ni yapri sai thangnai. Thwi rwnai, phan rwnai, Tufan Group jindabad. Thwi rwnai, phan rwnai, Tufan Group jindabad. Tini puila ono press media no hambai. Tini Killa, 20 Killa under ni Dewanbari VC under o Kapra Bazar hati ni sini pitra ajra hingbotok hinglaimani, bises khaiwi bwskang mas April 12 tarikh o jephano BJP ni candidate no pass khainai hinwi Tufan Group rok tabok jaga jaga no joto jaga no rally khainai hinwi tani omole o 20 Killa bagmao chwng greater matter nangya, chwng sudu develop no naio, lama kaha, twi kaha, bo haino se janogon no naio, Tufan Group rok bo bono naio je lama kaham ma thung, twi kaham ma nangthung, poribesh kaham wngthung hinwi. Ani bagwi tini Dewanbari VC under ni Kapra Bazar ni sini Pitra Bazar, Pitra Jora chwng hinglaimani. Chini ro Tufan Group. Tufan Group hini kaisa tongo 20 Killa bagmao. O Tufan 200 jona jubok Tufan Group rok kuthumwi, Tufan Group kuthumwi tini rally khailaimani, hambai. Actually ang ya candidate, candidate hwnkhe ani Tufan Group rok se, borok ni naharmung borok sudu elaka no develop khaiyoni bagwi ano tongwi rokha. Borokno naharwi ang bwskangma hao tongo, tamni Tuphan group rok, jara Tuphan group o tongnai borok jotono, jara Tuphan group o tongnai rok jotono candidate borok si taklai bosoro BJP sorkar no tei bainai. Chwng o 20 Killa bagma o minimum chwng 12,000 ma kheno kwplai ni yapri sai thangnai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই।